Vl rì èròng dvcì shvngkà tashìnøng we shóngshø̀ng we pèmè vnvm chvngmaq shvngbe kaq svng pàmvrá dèni taq lúnshìlv́m gvray mòngkà Mati dvbùshv̀ng mòngkà 14 tut 22 ciq kèní 36 ciq høq tashìlv́m wàí. Tì mvdv̀m Yesu di we angí vsvng luksukrì svng dvkv́mò làngí ang koqcv́nrì svng nø welangni kùngshí taq zv́ngshì nø ang vzv̀ngzv̀ng kupa svng léshì dvzá ròe. Vsvng luksukrì svng dvkvng bǿà weò ang tiq gǿ wa vjú røtlv́m rvt mvrè svng rvlvngá mì yø̀myø̀m wa dǿá mì høq ang wawa weyv́ngø v̄le. Koqcv́nrì zúnshì we, koqcv́nrì zúnshì we kùngshí gø̀m nø vdv̀m pa kèní mème pa long vcàrá mì ke nv̀mbø̀ng mvrù møt ráì nø kùngshí gø̀m svng tìmáí vpuqòe. Shv́ng vbì rí dvgvp Yesu nø tìnúng mvdv̀mdv̀m di nø angmaq yv́ng svng tuq ráì. Tì mvdv̀mdv̀m ang di ráì we svng koqcv́nrìí yv́ng bǿà kvt angmaq chv̀n vnv́n lúngì nø rvshà íe lé wa nø svre weí vkit lúngì. Iwe welang í Yesu kà tv́ngshì nø angmaq svng shø̀m wa èvlnøng ngà ǿngàe, mèsvrenøngni v̄lòe. Piter nvng Piter ang svng tv́ngshì nø vkàngpèá nàni èí nìnø tì mvdv̀mdv̀m nà yv́ng svng ngà dí dvzv́rà a lòe. Yesuí èdì rá le a lò nìnø Piter nø kùngshí gø̀m kèní lashì daqì nø tì mvdv̀mdv̀m Yesu yv́ng svng dì ráì. Wedø ínìgø nv̀mbø̀ng mvrù møt we svng yv́ng bǿà kvt ang svre lúngì weò vjǿmlv́m wáshì rvt vkiq sórí vkàngpèá shvlotnaqé wae. Tiqdvshaqí Yesu wv̄r zúshì nø ang svng tvpmò sórí kv́mnøt ècv̀m pèé pàwálv́m kv́mnøt nvwv́rshìe a lòe. Angí kùngshí vdòng svng zv́ngshì bǿì weò nv̀mbø̀ng gø zø̀lá mì wekvt kùngshí taq vl rì angmaqí nø ang svng køp ngúmshì nø noqò sórí nà nø jø̀ngjǿng gvray angcè pè èí dárì a lòe. Angmaq kupa svng rvpshìá mì nø Genesaret rvgaq svng koqshì ráì. Wervgaq vsvng rìí Yesu tuq ráì we shá bǿà kvt angmaqí wervgaq gòrgòr svng vsvng dvzá rò nø rv̀ngdi za vsvng shvngbepe ang yv́ng svng shvrvtna angmaqí ang belaq mvtú svng washøp lúnlv́m gø ang svng kórshì nø kadv́ng gǿí shøpmò nìnø wedv́ng gǿ nì vrøng lashv̀ng bv̀ná mì we íe wae. Mòngkà tashìnøng we gǿ rv̀m mvdv̀m gvray mòngzø̀l lòng laq tuq daq shvngbe kaq svng oqà.